E gobièrnu lokal mester bai wak unda e ta haña e sèn nesesario pa asina e mes por sigui desaroyá su papiamentu. Pero kòrda bon si si papiamentu ta bai skol i ta na skol kaba un mester buki, un mester sistemanan pedagógiko, didáktiko i tur e tipo di kosnan bo mester pa bo por pa por papiamentu por ta realmente Tin un éxito den bo enseñansa i naturalmente den e pueblo tambe. Anto si bo tin no no tin bo bo no tin e sosten bo di tratado, bo por ta bo no tin sufisiente rekursonan pa hasié, anto ora e e e papiamentu no ta wòrdu desaroyá manera bo ke. Anto e otro lenguahenan sí, manera manera un hulandes sí tin tur kos. Anto ora aki na par di dia e mas i mas hende ta bai papia Sea ta hulandes of nan ta bai na ingles, pero hopi hende lo ta interesá mas pa papia e papiamentu pasobra e papiamentu no tin inovashon den dje mas. Por ta aki na par di dia asta nos a bai asina leu ku ta papia ora nos bai dia di Rincon so nos a papia papiamentu pasobra e ta un parti patrimonio anto ora nos bai Rincon so ke men nos no ke esei, nos ke ta pa e papiamentu tambe ta parti integral i patrimonial, parti patrimonio di pueblo di Boneiru, ta p'esei e papiamentu mester di un sosten, e mester pa e wòrdu protegá i ora nos haña esei e ta wòrdu desaroyá, ta pa asina pa e generashonnan ku bin nos keda mantené nos papiamentu. Awor aki ta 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 hopi importante ta pa bo konvensé Hulanda ku tòg Loke ku ku nan a hasi, bo tin ku bai hasi e estudionan, nos bisa hurídiko, akadémiko, hurídiko, ku loke ku e pa ku e desishon ku nan a tuma pa no rekonosé e papiamentu òf e manifesto pa ku e papiamentu. Anto bo tin ku bai hasi un estudio atrobe, loke ku Olegren a kontestá Tweede Kamer. A base di esei bo ta sigui desaroyá riba esei, mustra no, ta asina mester ta, ta asina mester ta hurídikamente i asta derechonan humano, pasobra si bo nenga di protehá un lenga regional, eigenlik bo ta aktua kontra di sierto derechonan humano. Ke men tin un tratado di derechonan humano i di di sivil tambe i polítiko tambe. Tin sierto kosnan, ingredientenan den esei si bo keda sin protehá òf rekonosé òf mi no sa mas kos. E papiamentu ku ta forma parti integral di Hulanda komo estado, ke men ora ei bo por purba di konvensé Hulanda ku loke bo ta hasi no ta bon. Ante ora ei purba konvensé nan, por ta nan ta mas gevoelig e ora ei pa bisa ku bo tin ku respetá tratadonan internashonal etcetera, derechonan humano i un por ta un instansha òf e gobièrnu lokal mes por bai kuminsá ku e Conversacionnan pa despues di tempo, no mi no sa cuanto tempo, e ta bay dura hopi si, despues di tempo pruba convence Hulanda pa e por reconoce e papiamento bou di e tratato di lenganan regional y di minoria.